Pacific, Admiral Nimitz verder doordringt naar het westen. Perkenalkan, namaku Tarakap. Letakku di ujung utara Pulau Kalimantan. Diriku merupakan objek sasaran para penjajah seperti Belanda, Jepang, dan lainnya karena sempat ingin mengeruk minyak yang sangat melimpah di wilayahku. Potret perkembanganku dari masa ke masa. Sebelum diriku disahkan menjadi Kota Madya, dulunya diriku merupakan bagian dari salah satu kecamatan Kabupaten Bulungan. Sejak 1997 hingga sekarang, diriku sempat dipimpin oleh para negarawan-negarawan hebat. Setiap kepemimpinan mempunyai ciri khas masing-masing, baik dari segi program, wacana, metode, hingga gaya kepemimpinan. Dan inilah aku yang sekarang. Aku memiliki peningkatan jumlah penduduk dari tahun ke tahun. Untuk menggapaiku ke ujung Kalimantan, kalian tinggal memilih transportasi apa yang kalian inginkan. Mau lewat laut? Silahkan lewat Pelabuhan Malundung dan Pelabuhan Tengkayu. Mau lewat udara? Silahkan turun di Bandar Udara Internasional Juwata Tarakan. Pastinya, setelah di daerahku, kalian akan dimanjakan dengan transportasi darat. Karena letak yang strategis menjadikanku sebagai kota jasa. Sebagai kota yang dikelilingi lautan, aku tak berdiam diri. Aku terus mengembangkan industri-industri dan potensi yang kumiliki, sehingga memberikan banyak manfaat. Sebagai bukti aku peduli dengan wargaku dalam hal pendidikan, kufasilitasi mereka dengan membangun sarana-sarana pendidikan, baik itu pendidikan dasar, menengah, tingkat atas, serta perguruan tinggi. Dan hari ini aku bersyukur bahwa pemimpin-pemimpin sejak dahulu hingga sekarang selalu membawa perkembangan yang signifikan untuk pembangunan kota, khususnya infrastruktur yang bisa diakses oleh masyarakat. Sebagai kota yang plural dan menjunjung tinggi toleransi, maka kupersiapkan seluruh wargaku dengan tempat ibadah sesuai dengan agama dan kepercayaan mereka masing-masing. Selamat memperingati hari ulang tahun Kota Tarakan yang ke-19 kepada seluruh masyarakat Kota Tarakan. Mudah-mudahan kita semua
dapat terus melakukan evaluasi dan mengisi segenap pembangunan di Kota Tarakan yang kita cintai. Sukses dan selamat untuk seluruh masyarakat Kota Tarakan dalam memperingati HUT Kota Tarakan yang ke-19 ini. Kumanjakan mata dan diri mereka dengan puluhan destinasi wisata yang kumiliki. Selamat hari jadi Kota Tarakan yang ke-19. Mari kita isi pembangunan di Kota Tarakan ini dan mari kita menjaga kebersamaan, kita jaga kerukunan sesama antar umat beragama baik suku maupun ras agar supaya kedepannya Tarakan lebih maju dan tentunya Tarakan bisa berkembang. Meskipun aku sering dijuluki kota maritim, tapi di kotaku juga ada bidang pertanian. Kekayaan hasil lautku menjadi berkah bagi sebagian besar masyarakatku. Bagi kalian yang akan menyempatkan diri menemuiku, kalian tak perlu risau atau kebingungan untuk berbelanja kebutuhan pokok atau oleh-oleh, karena diriku telah menyiapkan pasar tradisional dan modern. Pribadi, keluarga, dan seluruh staf DPRD Kota Tarakan serta anggota mengucapkan selamat hari ulang tahun ke-19. Mudah-mudahan dalam waktu 19 tahun Kota Tarakan menjadi kota yang mandiri, kota yang bisa memberikan pelayanan yang secara maksimal kepada masyarakat Kota Tarakan. Selamat ulang tahun Kota Tarakan yang ke-19 tahun. Semoga para petani di Kota Tarakan lebih diperhatikan lagi, khususnya di Kampung 6, terutama di dalam soal bibit-bibitan dan obat-obatan sayur. Namo atas nama Lumbagun mengucapkan selamat ulang tahun Kota Tarakan ke-19.
Selamat ulang tahun Kota Tarakan yang ke-19. Semoga semakin banyak anak kreatif di Kota Tarakan. Selamat ulang tahun Kota Tarakan yang ke-19. Semoga pendidikan di Tarakan semakin jaya. Selamat ulang tahun Kota Tarakan yang ke-19. Saya ucapkan selamat ulang tahun Kota Tarakan yang ke-19. Selamat ulang tahun Kota Tarakan yang ke-19. Semoga Tarakan makin jaya. Selamat ulang tahun ke-19 Kota Tarakan. Selamat ulang tahun Kota Tarakan ke-19. Terima kasih atas semua pencapaian di usiaku yang ke-19 ini. Dengan semangat dan visi misi yang sama, membangun kotaku hingga orang memanggilku Bais. Bersih, aman, indah, sehat, dan sejahtera.